Ef við förum nánar út í það sem ásýr stað við afritun á DNA, að fyrir afritun eru langböndin 2 í móður DNA sammyndinni tengd saman með vettnistengjum millin eittupasa. Enn síðan með DNA helikassi snýr ofan af DNA sammyndinni og rýfur vettnistengjum millin eittupasana þar að segja að það skilur langböndin. Ný samstæð kyrnum sem alltaf verið til staður í kjarnanum tengjast með samgildun tengjum nýja langpantinu sem er að myndast og með vettinstengjum við neytubasa í kyrnum gamla langpansins. Þannig myndast koll af kolli nýr samstæður kyrnis þráður eða langpant. Díena pólumerasi er annað enn sím en það sérum að stilla af og tengja kyrnin. DNA þræðinir hafa andstæða stefnu og pólýmerasinn les gamla þráðinn frá 5 mert að 3 mert endanum en okkasakibútar myndast á 3 til 5 mert þræðinum og við sjáum það betur hérna á myndinu hér á eftir. Til að ljúka auðvitaðinni að það lokar enzimið DNA líkasi öllum gloppum í sigru fósfat langbandinu og báðar DNA sammyndirnar sem myndast eru eins og móður sammyndin var. En hérna sjáum við afritun á DNA. Hér eru við með upphálega DNA þráðin sem opnast eins og rennilás. Helikasin er enzým sem snýr ofan að DNA sammyndinni, svo höfum við DNA pólýmerasa, sem voru enzým sem sáum að stilla af og tengja kyrnin saman. Hérna sjáum við svo Okazaki bútana og enzýmið DNA líka sig. Það passar að loka öllum gloppum í sigru fósfalt langmandinu. Ef við teikna þetta skemmatíst upp hérna, þá erum við með svona DNA þráð, tvöfaldan helix og hér á yfirmyndinni hérna eru við með 5 mertenda og 3 mertenda og það eru öfugt hér fyrir neðan líka gagstaðar áttir þegar DNA-ið er að opnast svona eins og rennilás að þá opnast það í þessa hérna átt og nýju DNA-þráðurinn sem myndast á móti að hann myndast alltaf frá fimmert enda að þrjúmert enda þannig að hér væri öfugt, hér er fimmert þess að þetta er þrjúmert hérna móti og hér er þá þrjúmert endin á nýja þræðinum og það sem afritunin opnast í þess aft að þá getur þessi hérna þráður mynda svona samfælda afritun eins og við sjáum hérna á efri myndinni. En aftur á mjöndi nýjir þráðurinn á hínubandinu, ef ég teikna það með ljósgrænu, þá veri hérna 5 mert og hérna 3 mert, að hans eins og nær bara að opna svona búta í einu, 5 til 3 mert, hérna. hann, hann er að lesa í rauninni í öfuga átt, alltaf frá 5 til 3, 5 til 3 og því sem fyrir lengra upp opnast meira þá getur hann byrjað að lesa og svo býður hann eftir að opnast meira og þessir búdarið mitt þeir eru kallaðir okazaki búdar og það er líka sinn sem sér svo um að loka þessum gloppum í sigru fósfat langbandinu að við teiknum þetta einu sinna en hérna bara aðis svo að þið áttu ykkur á þessu Hérna er þessi þráður, hann er búinn að opna sér pínulítið og svo ætlum ég að tegna annan hérna sem er búinn að opna sér meira, sem er komið lengra í sömu afritunni, sjáuð, að efur í þráðurinn hérna, hann fyrr í þess átt og heldur áfram að fyrr í þess átt á meðan þessi fyrr hérna að þá, eins og þessi hérna var búinn að fara hér, á meðan þessi getur bara haldið áfram endalaust á meðan það eru að opna hérna bara hann heldur áfram, þar þess að taka nýja og nýja stuppa eftir því sem það fer lengra það eru þessir okasaki bótar þannig að móður djena samind sem við sjáum hérna ef stuppi að hún er með gömlum langböndum og nýtubassarnir parast með vettnistengjum Og hér í miðjunni að þar er ákveðið afriðtunar svæði eða eftirmyndunar svæði. Það sem er undið ofan af tíðhennasamundinni og henni renti sundur. Og á þessu afriðtunar svæði að þar er nýjum kyrnum parað samað með kyrnin á gömlu langpöndunum. Á neðstu myndinni og neðri hlutunum þar er eftirmyndun lokið og hvor djennasamend er úr einu gamlu og einu nýju langbandi. En hérna sjáum við mitt líka skematíska mynd af þessu, þetta virkar svona eins og rönnilaus. Mörglið sem eru nótuð í efna meðferð krabba minns sjúklinga stöðva afritun og þar með frumiskiptingu. Sum krafaminslif hafa svipaða samendagerð og kyrtnisgerðnar fjórar í DNA og eru því tekin upp í langböndin við afritun DNA í stað réttra kyrtna og við það stöðvast afritun og krafamins fruman degir.